horas madihita sa luhutna. Di hamuak kamanami dohot inanami, adorakso taparade hatani tuhata nagabi jamita di partangyangata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani tuhata nagabi jamita di partangyangan uek, ima epistel di tanggal 6 Februari 2022 sian Jesaya onom ayat sia rodi ayat 10 dulu hujaha madihita songonom ma hatani itu hatta. Jadi didok ibana ma lau maho jaladok ma tubang soon sai mananginangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manadahamu patak kang ma rohani bangsoon jala mingori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marbinege pinggol nasida manang mangatusi rohan nasida jala unang muba manang malum hilalaon na. Jadi nikuma sadia lilingon ali Tuhan jadi ni nama pai matarulang akahuta suada marisi jala akabagas so marisi jolma jala tarulang tanoi gabi halongonan ai pada onni jahuba ma akajolmai gabi langasi tutu persitongan ni tanoi alai tading dope di bagasan sapersapulu nang akai siaponon nado songon hautusam jala songon hariara na martuko di hatatabana bonina badia do tukonai ima hatani itu hatta. Suatu kali seorang anak bertanya kepada Ibu Teresa. Ibu telah melayani orang miskin di Kalkuta, India. Tetapi tahukah ibu bahwa masih ada jauh lebih banyak lagi orang miskin yang terabaikan? Apakah ibu tidak merasa gagal? Ima didok danaki. Lalu Ibu Teresa menjawab, anakku, aku tidak dipanggil untuk berhasil, tetapi aku dipanggil untuk setia. Mendengar jawaban itu si anak jadi terdiam. Hamuak kamang dohot tamuinang ahadu nabui tabuat sian pesane. Memang juk do ulauni nilai dari keberhasilan nate. Dari hasilnya, berapa hasilnya. Bahkan kita mempersempit lagi dengan angka-angka. Sedia gudang, piga gudang, dan lain-lain. Sedia do dapot toin. Sedia do dapot. Molo otik do dianggap do idang berhasil. Alai molo gudang, ima na berhasil. Jadi pertanyaan si anak tadi itu tidak salah. Jadi dia melihat keberhasilan itu dari angka-angka. Jadi mulut aja anon Matius 25 ayat 10 tu ayat 30 ima taringot tu pakal na pinalumehon perumpamaan tentang talenta. Jadi sepintas mulut dan no turpuki sahira hasil naido na dipuji Tuhan nai. Adong nama jalo 5 dungi diomo 5. Adong nama jalo 2 dungi diomo 2. Alai nama jalu sada dang dihahua si sede-sede gabi muruk matuan nai tibana ala so dihahua. Hapena sentral diupamai ima sikap ni akan aposo tutugas manang tanggung jawab na jindalo naido. Pegawai yang pertama dan kedua dipuji bukan karena mereka beruntung sebanyak yang diterima. Bukan. Yang dipuji tuannya adalah komitmen mereka dalam menjalankan tugasnya. Idu asa didok tuan nei tohomai alina posona denggar roha jala haposan. Hamba yang baik dan setia. Dang didok hamba yang berhasil. Dungitu na posona patuluhoni datung didok hamba yang gagal. Alai na posona jaha roha jala na losok. Hamba yang jahat dan malas.
Songonima Yesus menilai sada-sada ulaon, ukuran utama yang digunakan Yesus bukanlah pertama-tama produk atau hasil, tetapi proses. Alai dang bui persuadota, torop do jolma ne menilai ulauni sian produkna, sian hasilna, apalagi dia ke perusahaan. Tidak peduli dia mau dari mana, penting banyak. Tapi buat apa banyak hasil tetapi tidak halal? Lebih baik sedikit tapi amanah. Karena itu kegagalan bukan kesalahan. Yang salah adalah sikap yang kurang tekun atau kurang cermat sehingga berakibat kegagalan. Jadi sutung mulu gagal hita sutuk tapi kiri kesalahan. Ya sukses yang tertunda do ya teh. Hama kadongan saha porsiaun ditiki di jauh jala disuruh debatasi Yesaya gabe panurirangna dada alana adong di ibana X faktor X sate. Bahkan Yesaya sendiri mengaku bahwa ia seorang yang najis bibir, perbibir naramun. Perbibir naramun di tonga-tonga ni perbibir naramun. Buita jahan no di ayat 5. Kan gabe kacau dui. Alai ima si Yesaya ditiki di jauh jala dipilih debata. Dia bukan Superman. Si Suparman Dora. Mencari orang yang berhasil sangatlah mudah, walau tidak selamanya dengan cara yang halal keberhasilannya itu. Tetapi mencari yang berkomitmen dan setia bisa jadi sudah barang langka. Jadi debata memilih si Yesaya bukan karena dia punya X faktor dan bukan pula karena ia sudah berhasil. Allah memanggilnya karena Allah melihat ia bisa untuk tugas yang berat ini. Naposo haposa doraibana. Asa ditiki di debata tu ibana siapakah yang akan kuutus dan siapakah yang mau pergi untuk aku. Dungi di dok ibana mah, ini aku, utuslah aku. Dang di dok si Yesaya, sedia non hasil labai no kudangin na ibana. Sedia utung si lulu aku dangin na ibana. Ini aku, utuslah aku. Ima komitmen. Tugas Yesaya bukan tugas yang ringan, dak tugas naniangi. Mulut aja di bidu-bidu sebelumnya, di patorang do disihatak kangon ni bangsoon, pola dipertudus na sida songo porlak anggur namar perbihon, perbuena asom, budi taiden do di bidu 5 ayat 2. Hape somalna buah anggur nama manis dua te. Buah anggur, bolongai do buah anggur manis do sudi. Anggo on gabe asom, di dok musena sida perbibir naramon. Sian hatorangan ni turpukon buita simpulhon pabua bangsoi ima akajol masih jogal baut. Dang siya behata tu nasida. Parpinggol harpe si takang roha nabadal si jugul si jogal si jigil. Somalna niyan mulu mamudai manang mangajari asa mangatusi do kan. Asa manada do. Asa gabe nalabo roha do. Asa gabe marnida do. Ido tujuan ni pemuda iyo do pangajario penugu-nugu. Anggo on ajaran alai asa unang dia tusi, asa unang menada, asa takang rohana, asa mengor pinggolna, asa mapitung si malolongna. Tanga terbalik. Tutu masai ala ni takang ni rohani bangso ido, hatani debatape dang ditangihon. Isi matolap tusi. Dang mungkin ukuran keberhasilan bayan tusi. Tutu akan nabenget, akan nasatia, akan nasabar mangaju, akan nahaposan. Lapatan nadang sukup keberhasilan lahu manugu-nugu jol masih songoni. Ikut akan nakomit di ulaun nado. Asa unang laos dohot ibana terbuan arus. Hama kadongan saha porsiaun, molo jujur hita marnida, tak pula dao marasing situasi na niya dupan si Yesayaon tunata adupin wae ngate. Kita hidup di tengah-tengah bangsa atau manusia yang najis bibir. Banyak kebohongan. Anggusian pahean dangadong nahurang. Tapi hatinya hati iblis. Label na baga do.
Halai rohana si bulis. Lebih tepatnya dunia yang kita hidupi sekarang adalah dunia dengan segala kepalsuannya. Bangsa yang penuh dengan kepalsuan. Jadi dah kolar rambut palsu adongate, uang palsu, beras palsu, bunga palsu, cinta palsu pe adong do. Iman yang palsu. Anggue dena tuk suhulu aso itu dia guarsak, tuk suhulu aso itu sa itu matangis dain na do. Hape ibana mana jumuk mabay tangis itu ani sampai merbosol si malolong na. Patuk diduk na dila paredete, padila-dilaw. Dus songo si Jesaya, songon akasi huton Kristus hita, tu situasi si songoni mahita nuaing disuruh de bata. Jadi songo pajuwon tu si Jesaya ido, nang pajuwot tu hita. Ise masuruhku, nina. Dungi Roma hita madok, disodo au Tuhan, suruh mau. Dibutuhkan kesetiaan dan komitmen. Alani margugu mahita patupahon dohot patuluson persuruon pajuwon pamiliton nasahat tuhitai ise pehita. Amin martangiang mahita. Mulai ate madiho Tuhan dihatam na gubigi hami. Pasu-pasu may jala pargugui hami Tuhan mangula hotsa. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.